Siguiente miembro di Parlamento, señor Mercelina. Danki, Madam President. Un feliz Dia di Bandera y tambe mi ke reconoce presencia di nos fellow Member of Parliaments di Sint Maarten. Nos di fraccion di Partido Nacional cu tin for di un esencia edadnan manera seis tres, 58, 48, 33, awe den e 38 aña di selebrashon di e símbolo nashonal, kaminda tur yu di tera ta ekspresá e derecho pa nos ta felis, pa nos por uni, pa nos por kòrda riba e esensia di kon nos tin nos baile, di kon nos tin nos kultura, di kon nos tin e sensashon ku ta hasi nos yu di tera. E spiritu di emansipashon ku bandera a trese Señor a sòru. Mercelina, un momento asina. Paga e mic sende bek. Sende bek. Danki. Manera mi tabata splika, Madam President, e spiritu di Dia di Bandera, e spiritu di emansipashon, ta unu ku ta sòru pa nos por konkretisá i komprondé e balornan esensial den un pueblo i un nashon den transishon ku nos ta. Bo ta mira e esensia di kon nos tin ku karga fe i speransa. Nos a kaba i. Pasa den un momento ku nos tabata biba den un sustu pensando ku algu robes por sosodé. Pero nos tin ku kòrda semper ku ta fe i speransa ta pone ku nos ta kaminda nos ta aki awe. Keda konta nos bendishonnan, pasobra esaki ta e esensia pa rekonosé e forsa ku nos héroenan a laga pa nos, e legado ku nos tin ku biba pa resaltá mas mihó kiko ta hasi nos di nos. E tres kolornan bibu di Kòrsou ku ta resplandé den nan bandera, den nos bandera, ta algu ku nos tin ku keda balorá i stima, komprondé mas ku tur kos kon nos tin ku biba. Ta p'esei nos tin ku sera kabes. Sera kabes, madurá. Pasobra esei ta e esensia den gobièrnu, den komersio, den parlamento, den kasnan di famia. Pasobra kambio i emansipashon ta kuminsá den nos mente. Den nos kurason. Hopi bia nos ta bisa, Tur nanishi mester ta den mesun direkshon. Ami ta kere tur kurason mester ta na e bon lugá. Pasobra esei ta e forsa ku ta pone nos lanta i biba nos tera. Un nashon ku ta komprondé ku e futuro ta den man di su hubentut, ku ta traha pa traspasá konosementu i no solamente kere ku e konosementu ta sentra den un grupo, den un poder chikitu. Nos tin ku sòru pa keda duna e balor. I ora bo mira e forsa ku nos a kanta nos himno awe, ta esei ta e dushi i e bunita i e emoshon ku nos tin ku keda biba. Un nashon kaminda ku nos sa di bèrdat ku pa nos konstruí nos tin ku elevá. Nos tin ku ta mas profeshonal. Nos mester komprondé ku si nos di bèrdat ke ta e perla den Karibe, ta di Kòrsou. E isla ku nos ta papia di dje aki ta di dje nos tin ku sòru pa nos sana, pa nos rekonosé nos fayonan, pa nos diskulpá na momentu ku nos ta robes, pa nos repará for di nos erornan, pero pa nos rekonsiliá. Pasobra esei ta e forsa pa nos por tin un kultura kaminda ku nos lo sana, pero nos lo elevá i kanta manera den nos himno ta bisa, Tur loke ku nos kurason ta anhelá, pero di ta digno yu di Kòrsou. Den momentunan bon, momentunan ménos bon, nos tin ku biba nos bandera. Nos tin ku biba di ta yu di Kòrsou. Nos tin ku keda duna di nos parti, pasobra di e forma ei so nos por prosperá. Madam President, di e forma aki, di parti di frakshon di Partido Nashonal, nos ke yama danki pa pueblo di Kòrsou pa e konfiansa, pero felis Dia di Bandera no awe so. Tur dia pa nos sigui biba e esencia di ta digno yu di Corsou. Danki, Madam President. Danki, señor Mercelina. Seguidamente mi ta pasa pa.